Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada laptop Asus yang Core i5 Gen 10 ya. Ini Office original, touchpad dan ada fingerprint. Terus backlight ini warna grey ya. Warna greynya kayak gini. Ini warna grey. Sebenarnya ini ya keluaran 2022 juga. Tapi bulan 1. Nah, ini serinya A416JAU. Ini resolusi Full HD IPS ya. VIPS 526. Nah, ini speknya i5 Gen 10, RAM 43, SSD 256 kalau nggak salah. Ya, benar, 256. Dan ini mau di-upgrade ke 8GB, jadi tambahnya 4GB. Biasanya itu bawaannya 3200 MHz, tapi kita adanya yang ini 2400, nggak apa-apa lah. Oke, langsung bongkar aja. Posisi bautnya jangan sampai salah ya. Tengah itu, tengah ini panjang, ngeblur. Tengah panjang, yang belakang ya, pinggirnya pendek-pendek. Panjang lagi, panjang lagi. Untuk depannya pendek, pendek, ada 4. Oke, jadi ini depan ini ya, ini pendek semua 4 ditambah 2. Pojok belakang 6. Yang 4 ini 1, 2, 3, 4 itu panjang ya bautnya. Bisa. Dan seperti biasa, karena ini laptop baru, saya nggak pakai alat, langsung saja pakai kuku ini. Jadi selalu ada kuku jempolnya buat congkel-congkel cover body laptop. Oke. Nah, tutup dulu. Ini taruh pinggir. Ini penampakannya. Ini SSD. Ini fan-nya gede. Upgrade-annya hanya RAM DDR4 1 slot ya. Dan ini storage penyimpanan lagi untuk harddisk SATA atau SSD SATA ya. Soketnya ke sini, harddisk kit fleksibel ya. Nah, ini ya. Ini ada tulisan HDD ya. Sorry, kebaliknya itulah pokoknya. HDD, oke. Tinggal dibuka. Ceplek, kayak gitu ya. Ini saya tes hidup dulu, baru dibaut. Ini belum dicas. Hidupin laptop baru harus dicas dulu buat hidupin.
biasanya ngebaca database ini dulu ya, nunggu beberapa menit biasanya. Oke, nyala ya. Ini tanpa di pencet lagi, cuman mencet sekali tadi ya. Oke, berarti ini cocok. Tinggal di install ulang. Oh, ini udah di install ulang ya. Tadi udah di install ulang berarti user sih. Oke, berarti ini langsung di pasang ininya aja, covernya, cover belakangnya. Dan diingat yang tengah panjang, pinggir tengah panjang. Ini maksudnya pinggir tapi bagian tengah ya, karena ada sini ya. Di sini panjang, belakang panjang, bagian depan. Nah, bagian depan pendek. Ini sama ukuran ya, pendek. Ini pendek. Yang belah sini juga pendek, sini pendek. Sekarang kita kencangkan. Oke, putar. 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 Ini pakai baut yang diameter 3 mili. Putar. Kencangnya langsung set gitu aja ya. Kalau udah set kencang, jangan dipaksa lagi. Oke. Kita cek dulu memorinya udah kebaca belum? Pasti kebaca ya. Oke, titis PC klik kanan properties. Nah, ini udah kelihatan nggak? Udah 8 GB ya. Usable-nya 7,75. Oke, semoga bermanfaat dan membantu. Terima kasih. Assalamualaikum.